vastavalt teie jaale. Et ette on tulnud mõned tellud ja tehtud on paljud tellud. Mul on jäänud mälestused kahest aastast teiega. Toredad meenutused, kus käisime klassiga. Olete üks töökas klass, mitte tavaline valmis. Iga ühes on midagi märkimisväärselt erilist ja unustamatud. Mida ma siis soovin teile? Tulge ikka külla meile. Tulge vaatama me koolimaja, kus kostus teie naeru vaja. Kus oli väga palju õppida vaja ja kus mõned istusid üle aja. Mõtelge rohkem head ja unustage vead. See peatükk, mis kunagi tundus nii kauge ja pikk, kui viinab viimaks lõppenud. Eile õhtul me terve klassiga tuletasime meelde asju, mis on meile eriti eredalt kõigist õpetajatest ja tundidest meelde jäänud. Alles nüüd tunnen ma, kui lähedased me
tegelikkuses oleme. Me oleme just õede vennad. Tänasest ei ole me küll enam Pühitsi kooli 9. klass, aga hinges oleme alati pühitsikad. Ma soovin kõigile lõpetajatele edu ja õnne, eriti jõudu, et pidada vastu keskkooli pingetele. Ma tahan kogu hingest tänada kogu 15. lennu poolt meie kallid õpetajad, kes palusid meie kapriisset teismiga ja kes ei loobunud meid abistamast. Aitäh, et aitasite meid aastast aastasse ja proovisite motiveerida meid pingutama isegi siis, kui kõik tundus lootusetu. Ma tänan ja me täname meie kallid vanemaid, kes talusid ja siia taluvad meie rasket teismiga. Te olete alati olnud meie kõrval, kui kool muutus talumatuks ja utsitasite meid oma karmide sõnadega, et kokku võtma. Ma olen õnnelik, et lõppude lõpuks me oleme kõik läbi higi ja pisarappe. Pingutame piisavalt palju, et lõpetada 9. klass. Aitäh kõigile kuulamast! Siin on täks.